Канал Алимы Шамильского района представляет. Гьел, диналъул вацал, гьанир лъималги рихьулел ругелъул, цо кӀиго рагӀи абизе бокьун буго. Эбел-имсуца нилъ гьитӀинаб мехалъ кинаб къагӀидалъ букӀараб нилъер тарбия? Гьанже кинаб къагӀидалъ бугеб? Имсуца букӀа, кӀудияв имсуца букӀа, кӀудияй эбелалъ букӀа, чӀахӀиял имгӀалзабаца гӀагарлъиялъ букӀа, гьединго росулъа чияс тӀадкъараб букӀа, малъараб букӀа, гьабилан абураб жо цӀакъ берцинго санагӀаталда гьабулеб букӀана нилъеца. Гьанже, диналъул вацал, имсуца абурабги, эбелалъ абурабги гьабулечӀо лъимералъ. Гъоб гьабунгутӀиялъе щибдай буго нилъер кӀарчамлъи? Кибалдай нилъер жагьаллъи ккун буго? Щайдай нилъер гъудин буго гъоб лъималазул нилъедехун бугеб отношение? Гьеб бакӀалда гӀайиб нилъеда буго, диналъул вацал, улбуздаги, имсудаги, киназдаго буго гъолъул гӀайиб. Гъоз берцинаб къагӀидалда нилъеда, щай абунани, къо бахъанагӀан нилъ рикӀкӀалъулел ругелъулха аварагасдасанги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца диналдехун бугеб кӀварги тӀаса-маса толеб букӀиналъ. Гьагъаб нилъеде букӀараб гьиммат-кӀвар эбел-имсул как баялде батаниги, тарбиялде батананиги нилъер гьечӀоха лъималаздехун. Гьелъ къваригӀун буго, диналъул вацал, как балеб батананиги, кӀал кколеб батананиги, цӀализарулел ратананиги лъималаз тӀад кӀвар кьезе букӀине. Жакъа щиб лъананиги лъараб жоялъул зарал гьечӀо. ГӀурус цӀале, английский цӀале, бокьараб жо цӀале, чиясул бетӀер хӀалтӀулеб хӀисаб гьабизе къваригӀун буго лъималазул. Жакъа кодор телефоналги кьун лъималазда щибго жо лъалареб къагӀидалда нилъ лъугьинехъин руго, диналъул вацал. Жакъа гьав МухӀаммадица ва «Ассалам» газеталъул бицараб киниги, жакъа бегьиларищ нилъеца какалъулги кӀалалъулги, гьединго аварагасул гӀумруялъул, гъоб газеталасан букӀа, гьадинго тӀехьаласан букӀа, щибаб къол радал хизамалъ столалда квен лъелалде 10 минут гьелъие биччазе. Гьодов футболистасул цӀар бицун, гьав хоккеистасул бицун, дов гьумер бухулев чиясул цӀар бицун, гьагъаб тадбир-низамалда унеб буго нилъер рукъалъул тадбир. Гьелъ нилъ мекъи ккезе хъирун буго, диналъул вацал. Нилъер лъимал тӀубан дин тарал чагӀилъун рукӀине хъирун руго. Гьелъ къваригӀун буго лъималазе кьолеб тарбия нилъеца исламияб кьезе букӀине. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин хьвадарав, асхӀабзаби кин рукӀарал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъималаздехун кин вукӀарав, хъизамаздехун кин вукӀарав, цебе араца бицухъе гьагъаб тадбир-низам нилъеца гӀуцӀизе кколеб буго. Цо лъугьа-бахъин бицина, гьитӀинал чагӀи ругеб мехалъ, гьеб букӀана 83-й годха. Нижер минаги биххун, ниж мадугьалзабазул дура рукӀана, нижер мина балеб мехалха. Гьанже мадугьалзабазул рагӀалда бугеб кӀиго рукъ букӀана нижехъ. Гьанже радал как базе тӀаде рахъулеб мехалъ, риидалал заманалъ, доб мина балеб мехалъ хӀалтӀизе кколел ругелъулха. Гьанже имсуца тӀаде рахъайил абун, тӀаде рахъиналулеб мехалъ, гъой, гъоб жо цӀа хехго буго, цо дагьаб мех тезе бегьуларищ, мун лъималазда гурхӀуларев щайилан абулеб буго гъо мадугьаласул чӀужуялъ нижер имсуда. Нижер имсуца абулеб буго, лъималазда гурхӀунха жинца рахъинарулевги. Жив гьезда гурхӀичӀани цебе тӀижун телароанищин абунха. Гьале гьаб жо буго эбел-имсуца лъималазе тарбия-низам гьабиха, диналъул вацал, тадбир гьаби. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.